Misliš, že prišel polno vrano? Ne, po vrano. Ja. Misliš, da gramo? Se boji, ne, kako ti skaču. Tam se vidi. Horror van. Mateo. Problémás szemben. Hagyd ott, ne! Nem a milyen készíteni. Amit kell, le. Mi cagát tisztán le? Le, kako jo zagramo. Šapa, le. Se snimam, veš? Evo jo, in je čausno. To je eno darc s šapo. Ajde, ide kako se uspije. Ne vem, ali bo to tam malo, ali sem bolj zgreko bolj ne rešil. Jo je kar mahno, da ne more ne. Zlamano malo. Aha, ne, ga hodi. Sem ti pobrala. Neka mala Ven je pobral, granica. ja. Ven je pobral medved, to besedno. Nem eszem, meg az alfinomok olyan. Zdaj se je čisto umaknil, ne? Gyerekünk voljuk. To je čisto stran. Nézzük meg onnan a másik medvét is. Nézd oda, a másik, ott közelekről tudjuk menni. Gyere, ezt a mare, ez a manalba néki.